podcast, soy el doctor Luis Aneiva y en esta ocasión quiero invitarte a nuestros cursos que tenemos en Mazatlán, Sinaloa, en marzo 25 y 26 y mayo y junio. Son 3 módulos y vamos a hablar acerca del manejo odontológico del ronquido y la apnea obstructiva del sueño. Te invito, va a estar muy interesante. ¿Por qué? Porque no nada más te vamos a enseñar la técnica de los dispositivos de avance mandibular, sino también vamos a enseñarte a que hagas equipo con otras especialidades. Hablo de neumólogos, otorrinos, médicos internistas. Hay más especialidades que están dentro de este ecosistema del síndrome de apnea obstructiva del sueño, pero en esta ocasión trajimos estos 3 especialistas, más aparte van a venir a enseñarnos de la casa ResMed, los que son los aparatos y los equipos de estudios del sueño. Te vamos a enseñar a interpretarlo y todo este conjunto de aprendizaje te va a ayudar a que tú puedas dar un mejor servicio y unos mejores tratamientos, pero lo más importante, que tú sepas, odontólogo, que eres parte de este ecosistema del SAOS. No te olvides, en Mazatlán, en marzo 25 y 26, ya falta poco, mayo y junio. Son 3 módulos, vamos a ver pacientes, vamos a hacer también dispositivos de avance mandibular en monobloc, vamos a hacer un montón de cosas. No te olvides, 25 y 26 de marzo, 3 módulos, Mazatlán, Sinaloa. Gracias. So just dance, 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 go. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. 'Cause I got